Once we start the recording, this becomes telepathic. I don't mean psychic. It means a pure form of communication between beings, not bodies, between the omnipresent power that runs the whole creation, because we're made of exactly the same energy. So it's a type of communication in an energy that cannot be penetrated by any form of negativity. เมื่อเริ่มต้นมีการบันทึกการเชื่อมต่อหรือการสื่อสารตรงกันทางจิตระหว่างพวกเราและบีอิงต่างๆรวมถึงพลังงานของพระผู้สร้างก็ได้เริ่มเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีพลังงานใดๆพลังงานลบใดๆเข้ามารบกวนขัดขวางได้ We go on this journey outside of Earth's atmosphere into the omnipresent power where no negative nature can be stored. ในเจอร์นี่นี้เราออกกันไปที่นอกบรรยากาศโลกเข้าไปในสนามพลังงานของพระผู้สร้างซึ่งไม่มีพลังงานลบใดๆอยู่ที่นั่น Please understand, no one on Earth can remove implants inside Earth's atmosphere. That is impossible. ขอให้เข้าใจว่าไม่มีใครคนบนโลกที่สามารถจะ remove ตัว secondary implant ในบรรยากาศของโลกได้ That includes me and Pari as well. รวมถึงสกอตและแพรรี่ด้วย This is done by masterful people who are highly technically trained, who did not get born on Earth, who do not have subconscious minds, and have never been implanted. They're the best people to do this work. แต่ทำโดย Master Being นะคะซึ่งพวกเขาไม่เคยเกิดบนโลกนี้และไม่เคยถูกฝังด้วย implant และไม่มีพลังงานลบใด There are 3 secondary implants that need to be removed. ๆ มีตัว secondary implant 3 อันนะคะที่จะต้องมีการเอาออก And you are very fortunate, Anne, because we aren't going to be doing these kinds of journeys where 3 former incredible lifetimes are revealed to you when the secondary implants in the way of them are gone. น้องแอนเป็นคนหนึ่งในคนที่โชคดีมากนะคะที่จะได้มาออก implant เอา remove implant ออกแบบนี้ที่ได้เห็นชีวิตทั้ง3ชีวิตซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะไม่สามารถให้เห็นได้ทั้ง3ชีวิต We're trying to encourage people to go on the guided group secondary implant removal journeys because they will get the help from a couple of men and women assigned to them to work with them every night. เรากำลังเชิญชวนให้ทุกคนมา remove implant ออกเป็นกรุ๊ปนะคะโดยแต่ละคนก็จะได้รับการประกบโดยคู่สามีภรรยาและมาช่วยเหลือต่อในตอนกลางคืน But for now, the few that were remaining that have been scheduled, we're going to do. And you're going to have the discovery of 3, at least a very important point, of 3 lifetimes you had out in the universe that had no negativity in them, no negative nature. แต่ตอนนี้นะคะก็คือคนที่ได้จองเอาไว้เป็นที่ทำแบบ1 ต่อ 1นะคะก็จะยังได้มีโอกาสได้เห็นชีวิต3ชีวิตนะคะที่ถูก implant ฝังไว้ในช่วงเวลาที่ไม่มีพลังงานลบใดๆเลย The implantation of misuse of science, technology by tyrants before you found yourself born on Earth with no memory cannot be done to anyone anymore. They are not in our solar system. They were sent home. implant นี้ถูกสร้างโดยฝ่ายไทรันโดยใช้วิทยาศาสตร์ผิดทางเพื่อมาฝัง implant ไว้ในสนามพลังงานและจากนี้ไปจะไม่มีใครถูกฝัง implant อีกแล้วเพราะพวกเขาถูกเอาออกจากระบบสุริยะจักรวาลของเรา They were moved from Earth 25 years ago, a little more than that now. พวกเขาถูกเอาออกจากโลกไปน่าจะมากกว่า25 ปีแล้ว No matter what you find on the internet, there are no reptilians with Nazis in Antarctica, for one thing. ไม่ว่าเราจะเคยเห็นข่าวอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าตอนนี้คือไม่มี reptilian อยู่ที่North Antarctica อีกแล้ว That's those people that are being influenced from subconscious fear to peddle fear, and it doesn't help anybody. นั่นคือเป็นเพราะความกลัวนะคะที่คนมีการส่งข่าวปล่อยข่าวออกไปแบบนี้และไม่ได้เป็นการช่วยใคร The little grays that abducted people, a few reptilians were in bases underground, have all been taken away from this solar system, but not by people on Earth. การลักพาตัวไปการจับตัวไปนอกโลกจากฝ่ายเกรย์หรือ reptilian ต่างๆนี้เนี่ยพวกเขาถูกเอาออกจากโลกของเราจากฐานทัพใต้ดินไปนอกโลกนอกระบบสุริยะจักรวาลของเราแล้ว The threat is gone, but the effect subconsciously in people living on Earth remains until it is removed. พวกเขาไม่ได้ถูกเอาออกจากคนบนโลกนะคะแล้วก็คำขู่ต่างๆเกี่ยวกับเขาชาวโลกต่างๆเหล่านี้จะไม่มีอีกต่อไปแล้ว The reason we do this work out in space with beings from other worlds is because everything done by people, to animals, to plants, to sky, the ocean, the water,
in 65 million years since the dinosaurs were made extinct is still recorded in the water vapor and the water on Earth in the atmosphere. เหตุผลที่เรามีการพาออกเจอร์นี่ไปที่นอกบรรยากาศโลกกับบีอิงต่างๆนะคะเพราะในสนามบรรยากาศของโลกในบรรยากาศของโลกเนี่ยยังมีสิ่งที่ถูกบันทึกไว้จากการที่คนทำกับคนทำกับสัตว์ทำกับท้องฟ้าแม่น้ำแล้วก็ธรรมชาติต่างๆย้อนหลังกลับไปที่65ล้านปีพลังงานลบต่างๆถูกบันทึกไว้ในไอน้ำละอองน้ำหรือน้ำในโลกของเรา All the people on Earth have subconscious minds. We're not supposed to have them. คนบนโลกทุกคนมีเราเรียกว่าจิตใต้สำนึกซึ่งพวกเราไม่ควรจะมีมัน Subconscious means there's something there you don't know is there. จิตใต้สำนึกหมายความว่ามันเราไม่ควรจะมันมีเราไม่ควรจะมีมันอยู่ที่นั่น When you imagine going to the store, it's an example I always use, you just visualize it and then your body follows. เมื่อจินตนาการถือว่าเราจะต้องไปซื้อของที่ร้านค้าเราคิดจินตนาการก่อนแล้วเราก็พาร่างกายเราไป This is called daydreaming to people on Earth, and everybody knows how to do it. สำหรับคนบนโลกเรียกวิธีการนี้ว่าฝันกลางวันซึ่งเรารู้วิธีการทำ The same thing works when you focus your visualization out in space to other worlds or into the higher realities above the void. เราทำแบบนี้แบบเดียวกันนะคะถ้าเกิดเราต้องการที่จะออกไปในอวกาศไปนอกโลกหรือไปเหนือดินแดนของความว่าง People aren't taught to do this, so they don't know how to do it growing up. เพราะคนบนโลกไม่รับการสอนตอนที่พวกเขาเติบโตมาเลยไม่รู้จะทำอย่างไร They aren't taught how to leave their bodies consciously, so they don't do that either. เพราะพวกเขาไม่ได้สอนว่าเราจะออกจากนอกร่างกายอย่างไรเราก็เลยทำไม่เป็น Well, that's not exactly true. Everyone leaves their body every night when they put it in the trance state. Advanced beings call sleep. จริงๆแล้วนะคะไม่ค่อยเป็นความจริงเท่าไหร่เพราะเราทุกคืนออกนอกร่างกายเราอยู่แล้วนะคะตอนที่พวกเราหลับในตอนกลางคืน Everybody knows how to put their body to sleep at night. They're just unconscious about how to go back home. เราทุกคนนะคะเราหลับแล้วก็ทิ้งร่างกายเราทุกคืนอยู่แล้วแต่เราจำไม่ได้เราไม่รู้ว่าเราจะกลับบ้านอย่างไร In reality, people are subconsciously implanted with artificial programs that are fear-based that keep people afraid of going out of their body and exploring the multidimensional creation they live in. เพราะคนบนโลกกลัวนะคะที่เกิดจากการที่เราเรียกว่าสิ่งประดิษฐ์ของความกลัวทำให้เราไม่สามารถจะกลับไปเห็นความเป็นจริงอื่น This is easy to get around this problem. You get your body in the trance state called sleep while you're listening to my voice. And I do this with friends, masterful people from out in space, not in the atmosphere of Earth. ในการทำวันนี้นะคะก็ทำง่ายๆนะคะก็คือการทำให้น้องแอนอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่าเป็น trance นะคะแล้วก็ฟังเสียงสกอตแล้วก็ไปทำงานร่วมกับ being อื่นๆที่อยู่ในอวกาศตอนนี้ It has to be done this way until Earth is transformed and ships can land and bring the technology to the planet. ตอนนี้เราต้องใช้วิธีการแบบนี้ไปก่อนนะคะจนกว่าคนบนโลกจะพร้อมเพื่อให้ยานอวกาศเนี่ยมาจอดบนโลกเราได้แล้วนำเทคโนโลยีมา So I do not remove implants. I've got a body on Earth like everyone else. สกอตเองไม่ได้เป็นคนที่ remove ตัว implant นะคะเพราะว่าสกอตเองเนี่ยก็อยู่บนโลกนี้เหมือนกับทุกคน No one on Earth can remove implants in its atmosphere. That is not possible. ไม่มีใครบนโลกแม้แต่คนเดียวที่จะ remove implant ได้ในบรรยากาศของโลกเป็นไปไม่ได้ The beings that do this implant removal work with my guidance and assistance do this who have never been on Earth, who do not have subconscious minds and have never been implanted. It bears repeating this a second time. being ที่มาช่วย remove ตัว secondary implant นะคะโดยการนำของสกอตนะคะแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือทำงานร่วมกับสกอตเนี่ยพวกเขาไม่เคยเกิดบนโลกและไม่เคยถูกฝังด้วย implant มาก่อน This work is on Earth now for the benefit of all life here. That includes everyone, animals, plants, sky, water, air, political people, religious people, everyone. It's for the benefit of all life. งานนี้สำหรับทุกคนนะคะไม่ว่าจะพืชสัตว์น้ำต้นไม้คนclassify นักการเมืองหรือทุกคนทุกงานนี้สำหรับทุกคน I'm going to send out the hue now on different tone levels, and that's going to be done with beings that I've introduced to people, Terrellian and Ramu and Opelum and Etta and Din and Lightsea and some other master teachers and Galactic Alliance personnel.
สกอตจะส่งฮิวออกไปหลายโทนเสียงนะคะร่วมกับบีอิงอื่นๆนะคะที่แนะนำรู้จักไม่ว่าจะเป็นโทนาเลียนะคะหลายสีมาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเปร่าทรอนจิวทอนจิวดอนเทียมดันเทียม Satnam is now also involved in this, overseeing things. แล้วซักนามก็มีส่วนในการที่จะเข้ามาช่วยงานด้วย In the trance state, when you put the body in the trance state called sleep, the pineal gland secretes serotonin, which makes melatonin, and it puts the body on automatic while you leave it. ในขณะที่เรานั่งอยู่ในภาวะทรานส์นะคะร่างกายก็คือจะผลิตตัวเซโรโทนินให้น้อยลงแล้วก็เพิ่มตัวเมลาโทนินเหมือนกับภาวะที่เรากำลังหลับตอนกลางคืน So you go out in space where I guide you on this journey so you can have your own direct experience with recovering what you were made to forget. แล้วเราก็จะออกตัวนี้กันโดยที่มีสกอตนำทางนะคะเพื่อให้เราได้จดจำอีกครั้งหนึ่งในสิ่งที่เราเคยลืม You're near the ceiling looking down on your body. This is just daydreaming. You do it all the time. Beside you are two beings. Dantium and Lamtium are male and female from another planet. They're human. They're part of the Galactic Alliance. ตอนนี้คุณน้องแอนอยู่ที่เพดานห้องนะคะโดยที่มีดอนเทียมแลมเทียมยืนขนาบน้องแอน I'll describe to you what they look like. They're about 35 to 38 years old in appearance. ทั้งคู่นะคะอายุประมาณ35 ถึง 38 ปี He has golden colored eyes, brown hair, and she has ruby red eyes that are slightly larger than Earth humans. She has yellow red hair. ดอนเทียมนะคะก็คือว่าเป็นตาสีทองนะคะแล้วก็ผมสีน้ำตาลส่วนแลมเทียมผมสีเหลืองแดงนะคะในตาเป็นสีแดงทับทิม There are many couples now from the Galactic Alliance that are trained to help each individual on Earth at some point. ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ของพันธมิตรกาแล็กติกหลายคนมากได้รับการฝึกเพื่อเตรียมมาช่วยเหลือชาวโลก It's taken some years to get organized to start this process. ใช้เวลาอยู่เป็นประมาณหลายปีอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อจะทำกระบวนการนี้ And that's why we're heading this into guided group secondary implant removal journeys and guided group journeys far beyond the lower worlds of time and space. นี่คือเหตุผลว่าเราเลยมาทำเป็นกรุ๊ปremove implant นะคะแล้วก็ออกกรุ๊ป journey เพื่อเราไปเดินทางไกลไปในอวกาศ For any individual to get free of what was done to them, they have to have their own direct experience. They have to have the courage and the guidance to be able to remember how to see things for themselves off planet. ในการที่เราแต่ละคนนะคะที่จะจดจำตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งเราต้องมีประสบการณ์ตรงและมีความกล้าหาญเพื่อจะจดจำและมีประสบการณ์นอกโลกจากของเรา These two are standing beside you. They're both spherical atmas. You're hovering between them. And then they're projecting this perfect male and female, perfectly handsome, perfectly beautiful. And you are projecting a perfectly beautiful woman about 36. This is how we show ourselves to each other. ทั้งคู่นะคะก็คือเขาโชว์ร่างกายทางพลังงานให้เราเห็นนะคะเป็นหญิงชายอายุประมาณสูงประมาณ6 ฟุตนะคะสมส่วนสวยงามทั้งหล่อทั้งสวยนะคะส่วนน้องแอนเองก็มีร่างกายทางพลังงานที่ร่างกายหุ่นกระชับสมส่วนและสวยงาม You've always known how to do this, but these secondary implants and primary implant are turned off by this couple. It's part of their service. So you can go on this journey and gain great benefit. น้องแอนก็เคยรู้วิธีการทำแบบนี้มานานแล้วนะคะแต่ในขณะนี้ทั้งคู่มาช่วยตัวปิดตัว primary implant แล้วก็ตัว secondary implant เพื่อให้น้องแอนได้รับประสบการณ์เต็มที่ I'm going to send out the hue now to set up a vortex, a doorway, a channel that goes from space up past the void through Satnam's realm. สกอตจะส่งฮิวออกไปนะคะเพื่อเป็นการสร้าง vortex นะคะในโลกทางจากโลกของเราขึ้นไปตามมิติต่างๆนะคะแล้วก็ผ่านดินแดนของความว่างขึ้นไปเหนืออยู่ข้างบน You.
Dante and Lamtam are pointing upward. You find yourself in space. ดอนเทียมและ Standing in a circle of beings around Ambassador Trellian. ดอนเทียมแรมเทียมชี้ไปข้างบนนะคะในอวกาศ แล้วตอนนี้ขณะนี้เราก็ขึ้นไปในอวกาศอยู่ล้อมรอบ Ambassador Trellian He's showing you a body form 18 feet tall. Trellian แสดงร่างกาย 18 ฟุต The Atma's hovering above his head, beautiful spherical energy being just like you. แอตมาที่อยู่เหนือร่างกายทางพลังงานนั้นสวยงามเหมือนกับของเรา Master Ramu is towards the earth and is standing in a circle. Master Opelum's opposite, standing in a circle out in space. I'm about between Ramu and Opelum. มาสเตอร์รามูนะคะอยู่ในเป็นวงล้อมทอร์เรียนนะคะอยู่ฝั่งซ้ายทางโลกส่วนมาสเตอร์โอเปรัมอยู่อีกฝั่งหนึ่งของจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะของทอร์เรียนโดยที่สกอตอยู่ระหว่าง2มาสเตอร์นี้ And you're standing to my left, and Dantium and Lamtium are standing beside you. They're about 6 feet tall. น้องแอนอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายของสกอตนะคะโดยที่มีดอนเทียมแลมเทียมยืนประกบข้างน้องแอนอยู่ Et and Din are hovering above the Atma that is Ambassador Trellian. They're 3 feet long. The Atmas are hovering above their Dren bodies. เอท่าเดนลอยอยู่เหนือแอตมาของทอร์เรียนนะคะโดยพวกเขามีความร่างกายมีความยาวประมาณ3 ฟุตแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายพวกเขา Satnam is standing further up in space, just standing there. สนามลอยอยู่ในอวกาศสูงๆนะคะแค่ยืนอยู่ตรงนั้น There's a vortex of golden white light, like a narrow area that's like a funnel, and there's a blue-green luminous liquid-like water flowing around it, but it isn't water. ที่ vortex นะคะเราจะเห็น vortex เหนือซัดน้ำขึ้นไปเนี่ยก็คือว่าจะเป็นรูปตรงกลางมันจะแคบแล้วก็จะมีรูปเป็นจะเป็นแสงสีเขียวน้ำเงินเหมือนกับเป็นน้ำนะคะแต่มันไม่ใช่น้ำ He has the 2 gold bracelets on his upper arms, bare-chested, bronze skin, golden eyes. Looks to be about 36. You'd think he was from India, but he's not from India. เขามีกำไลทองอยู่ที่แขนทั้งสองข้างนะคะผิวเป็นสีบลอนด์ดวงตาสีทองศีรษะล้านสวมใส่เหมือนนุ่งกระโปรงนะคะดูเหมือนคนอินเดียแต่ไม่ได้เป็นคนอินเดีย He's got a little white tunic dress from his waist down to his bare ankles, and he's simply observing us. เขาใส่เหมือนนุ่งเป็นนุ่งกระโปรงนะคะจากสะโพกยาวลงมากรอมเท้าเปล่าแล้วก็คอยยืนสังเกตการดูพวกเรา There's a pale, transparent, luminous gold light coming down through this opening, through him, and through Ambassador Trellian's arms with his fist closed, with his thumbs up. There's a golden white light around him. It's brighter than the hue that surrounds us in space. มีแสงเป็นสีขาวทองส่องผ่าน vortex นี้ผ่านซัดน้ำลงมาผ่านศีรษะทอร์เรียนแล้วก็ผ่านมายังมือที่มีนิ้วโป้งกำมือนะคะแล้วก็นิ้วโป้งขึ้นมาแล้วก็ล้อมรอบพวกเราเป็นแสงสีขาว It comes through Trellian's hands and creates an oval, golden white sphere of light, brighter than the hue in space. So we're in a bubble that comes from energy from the realities above the void. แล้วแสงนี้นะคะก็คือเป็นแสงสีขาวทองนะคะที่คลุมพวกเราเป็นรูปวงรีเหมือนกับพวกเราอยู่ในบับเบิ้ลในอวกาศซึ่งเป็นพลังงานที่ส่งตรงมาจากพลังงานที่อยู่เหนือดินแดนความว่าง The sound around us is a soft rumbling thunder with no lightning. It has a bright golden white light and it has this omnipresent sound. เสียงรอบๆเรานะคะก็จะเป็นเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องที่ฟังดูแล้วอบอุ่นสบายนะคะไม่ได้เป็นเสียงฟ้าผ่าใด And Pari's off to further towards Master Ramu. ๆแต่ที่อยู่ฝั่งใกล้ไปกับทางมาสเตอร์รามู Dantiam and Lamtiam standing beside you have the Atmas hovering above them. That's who they are. You have the Atma, you are hovering above the body form you're showing them. That looks to be about 36 and flawless. ดอนเทียมดันเทียมอยู่ข้างๆน้องแอนนะคะโดยที่พวกเขามีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานส่วนน้องแอนเองก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่ดูเหมือนอายุประมาณ36 ปีแล้วก็เป็นแสงสว่าง They're moving you and turning you around,
from looking at Ambassador Trelli. And you're looking out in space between the Earth and the Moon, and you see one Galactic Alliance scout ship hovering there. น้องแอนเขาทั้งคู่นะคะให้น้องแอนหันหลังให้ทอร์เรียนนะคะเพื่อมองไประหว่างดวงจันทร์กับโลกของเราจะเห็นยานอวกาศลอยอยู่1 ลำ You can see right through the hull. It's a blue-gray metallic hull, 3 semi-spheric pods in the bottom, and it's a thin blue antigravitic light around it. เราจะเห็นยานบินนะคะที่มีขนาดประมาณ30 ฟุตแล้วก็มีทรงกลม3 อันนะคะอยู่ที่ใต้ยานแล้วรอบๆยานก็เป็นแสงสีฟ้าจาง You can see through the hull because we are atmas. We are not material beings. We are made of the pure hue. เรามองทะลุยานได้เพราะเราคือแอตมาเราสามารถมองทะลุได้ทุกอย่าง There are 4 couples in that ship, 3 standing beside a semicircular control console with faceted luminous crystals covering the whole spectrum of the rainbow, and a couple sitting shoulder to shoulder, apparently asleep, in the back of the ship. ในยานลำนี้มีบีอิงกัน4 คู่นะคะ3 คู่ยืนอยู่ที่คอนโซลที่เป็นรูปครึ่งวงกลมทรงกลมครึ่งวงกลมแล้วก็มีคริสตัลนะคะหลากสีเหมือนสีรุ้งนะคะอยู่ตรงแผงหน้าคอนโซลนี้แล้วมีอีก1 คู่นั่งหลับอยู่หลังยาน Chantal and Tontiel are standing up with the other 2 couples. They have guided the last person. You look beside you and realize that the being standing beside you in space made of pure energy are the couple that's asleep in the back in the lounge, and that is Dantian and Lamtian. ชอนจิลโทโนทิลยืนอยู่กับอีก2 คู่ในยานลำนี้นะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ชอนจิลโทโนทิลเป็นคนที่มาช่วย remove implant ให้กับคนก่อนหน้านี้แล้วคู่ที่ยืนประกบข้างน้องแอนอยู่ตอนนี้ก็คือคู่ที่นั่งหลับอยู่หลังยานก็คือดอนเทียมแลมเทียม That means they have to leave their bodies and leave them back asleep on the ship, which they know how to do effortlessly, in order to do this implant removal process. หมายความว่าพวกเขาเองนะคะหมายถึงดอนเทียมแลมเทียมก็ต้องออกนอกร่างกายมาใช้ร่างกายทางพลังงานเพื่อมาช่วย remove implant Understand, there are no implants in the atma. They cannot be implanted there. They're in the energy field that surrounds the outside of the atma. implant ไม่ได้อยู่ในแอตมานะคะแต่ถูกฝังไว้อยู่ที่สนามพลังงานรอบแอตมา If you want to know what that looks like, it looks like the electromagnetic field that surrounds the planet Earth. You can Google it and see what it's like. ถ้าอยากรู้ว่าสนามพลังงานนี่เป็นยังไงลองเซิร์ชใน Google ดูนะคะเห็นว่าสนามพลังงานแม่เหล็กของฟ้าของโลกเป็นยังไงเราก็มีสนามพลังงานนี้ The electromagnetic field around the Earth is made of the hue. It goes out the South Pole and the North Pole, creates a field around it so that that planet can float in the omnipresent power. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกก็คือสร้างมาจากสนามพลังงานของฮิวโดยส่งออกมาจากขั้วใต้แล้วก็หมุนกลับไปยังขั้วเหนือแล้วก็คือคลุมรอบๆโลกเพื่อให้โลกสามารถลอยได้ในอวกาศ The atma made of the hue from source energy itself also has this electromagnetic field around it, so it can float in the omnipresent power and travel on it. แอตมาเองก็สร้างมาจากสนามพลังงานของพระผู้สร้างแล้วก็มีสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่รอบแอตมาทำให้เราสามารถที่จะล่องลอยไปในพลังงานของฮิว The atma is hovering above this body form that looks to be about 36, perfectly flawless, human, beautiful female. And you got this body with eyes so you can see objectively what's about to happen. แอตมาคือตัวตนที่แท้จริงของน้องแอนนะคะก็คืออยู่เหนือร่างกายทางพลังงานซึ่งมีตาทำให้น้องแอนสามารถเห็นทุกอย่างได้เป็นปกติ They're shoulder to shoulder with you, and you look out into this electromagnetic field, this big circular energy field that surrounds the outside of the atma, and you can see 3 white oval football-sized oval lights connected by a white beam of energy. It surrounds the outside of the atma in a triangular pattern. น้องแอนมองไปที่สนามพลังงานรอบๆแอตมานะคะจะเห็นเป็นรูปแสงสีขาววงรี3 อันเชื่อมต่อด้วยเป็นเส้นแสงพลังงานขนาดใหญ่อยู่ในสนามพลังงานรอบแอตมา Those are secondary implants. นั่นคือตัว secondary implant Primary implant is a pyramid-shaped structure with golden sides and a quartz crown that sits on top of the north pole of the atman and one pointing downward below the bottom. ตัว primary implant นะคะมันจะเป็นตัวรูปพีระมิด4 ด้านสีทองและด้านตอนยอดมันเป็นควอร์ตซ์ด้านเหนือก็คือยอดแหลมแทงขึ้นนะคะส่วนด้านใต้ก็มีอีกอันหนึงยอดแหลมแทงลง And we are not going into looking at what's in the primary implant because it can't be removed at this time. It would kill your body.
That will come about later when you're ready. You will co-create the timing for when people from outside this world will help you to look at what's in that and resolve it. วันนี้เรายังไม่เข้าไปดูในตัว primary implant นะคะ ถ้าเกิดมีความพยายามจะเอาออกตอนนี้จะทำให้เราสูญเสียร่างกายคือตายได้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อถึงเวลาที่เราพร้อมเราจะเข้าไปเผชิญหน้ากับเหตุการณ์นั้นโดยมี being ต่างๆ ที่ในที่นี้จะเข้าไปช่วยเหลือเรา Dantium and Lamtium are moving you up to the one that's 2/3 of the way out in the field of energy outside the outer layer of the Atma to the left, and they're moving you right up into it. And they place their upturned palms, one male, one female, underneath this oval sphere, and they move it out, and you move your face into it so you can experience what is hidden behind it. วันนี้ดอนเทียมแรมเทียมพาน้องแอกไปที่ตัว secondary implant ที่อยู่ในสนามพลังงานที่อยู่ที่2/3ในสนามพลังงานอยู่ทางฝั่งซ้ายพวกเขาใช้มือทั้งสองข้างดึงออกมาให้น้องแอนดูตรงหน้า As you move inside this oval sphere of light, remember this couple has turned off these implants, primary and secondary, so that you can gain beneficial experience from the journey. ในขณะที่น้องแอนจะเอาหน้าเข้าไปมองนะคะ ตอนนี้ตัว secondary implant และ primary implant ถูกปิดสัญญาณ ดังนั้นน้องแอนจะได้เห็นแล้วก็จะได้มีประสบการณ์ได้ประโยชน์จากการเห็นครั้งนี้ There is a very large pyramid sitting on an island in the middle of an orange-yellow colored luminous ocean. มีพีระมิดขนาดใหญ่นะคะอยู่บนเกาะซึ่งในทะเลมหาสมุทรที่นี่จะเป็นสีส้มเหลือง The atmosphere itself that you can see is a beautiful blue is got a glow to it. ส่วนในบรรยากาศออกเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีแสงสว่าง And this pyramid is made of white stones stacked on top of each other. It's perfect. It's much bigger than the one in Egypt. พีระมิดนี้นะคะก็คือว่าทำมาจากหินสีขาวนะคะที่ต่อวางกันชั้นใหญ่กว่าพีระมิดบนโลกเรา It has a crown on the top third made of a blue transparent quartz. ตรงยอดมันนะคะก็คือว่าเป็นควอร์ตใสๆสีน้ำเงิน And there is, at the base of it, you can see on the island, there is a little green marble stone pathway that leads from a green luminous beach up to this circular blue glass opening in the base of the front side of the pyramid. ทางด้านหน้าของพีระมิดนะคะเราจะเห็นว่ามันมีทางเดินที่เป็นเหมือนหินสีเขียวนะคะจากตรงชายหาดจากน้ำทะเลเพื่อเข้าไปตรงประตูทางเข้าของพีระมิด This island sits in the middle of an ocean way in the distance. It's probably like a giant lake, really, but it sits way in the distance. You can see land circling it way off in the horizon, all the way around it. พีระมิดแห่งนี้นะคะอยู่บนเกาะซึ่งดูเหมือนมหาสมุทรหรือดูเหมือนกับอยู่ที่ทะเลสาบนะคะถ้าเรามองไกลเป็นสุดลูกหูลูกตาเราจะเห็นเหมือนเป็นดินแดนอยู่ล้อมรอบพีระมิดเกาะพีระมิดที่นี่ There are 4 fountains surrounding each corner of this 4-sided pyramid. จะมีน้ำพุอยู่ตรงมุม4 ด้านทั้ง4 ด้านของพีระมิด The one on the left has a golden white light emanating from it with a blue stone scalloped edged fountain. ด้านมุมซ้ายนะคะก็คือว่าจะเป็นตัวกระถางน้ำพุเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็มีแสงที่เป็นน้ำก็คือเป็นสีทอง The one on the right has a green light coming up through it, and it has that same stone. ด้านขวาก็คือจะเป็นแสงสีเขียวนะคะคือตัวน้ำเหมือนเป็นแสงสีเขียวแล้วก็ตัวกระถางน้ำพุก็เป็นสีเขียว The one in the far corner to the left has blue light coming up out of these spouts, and it's coming down and falling into a circular pool at the base. ส่วนตัวด้านซ้ายทางด้านหน้านะคะก็คือจะเป็นแสงสีน้ำเงินแล้วเหมือนกับเป็นน้ำตกลงมาผ่านลงมาเป็นน้ำลงมารอบฐาน The one on the right side has a pale lavender color light around it, coming up out of these fountains and falling down into a pool around the base. ส่วนตัวขวาด้านหน้านะคะก็คือเป็นแสงสีม่วงนะคะเป็นน้ำแล้วก็ตกลงมาเป็นอยู่รอบฐานของน้ำพุ The energy coming into the blue transparent quartz top of this pyramid is a white golden light.
แล้วตรงยอดของพีระมิดที่นี่นะคะก็คือจะเป็นแสงสีขาวทอง These two circular blue glass doors split in half at the base of the front side open, and you walk out to take a look at the ocean that surrounds you. It's an orange kind of yellow glow and the land masses in the distance. น้องแอนออกมาจากประตูที่เป็นวงกลมอะพอมันเปิดแล้วมันผ่าเป็นครึ่งวงกลมนะคะเดินออกมามองไปที่น้ำทะเลที่เป็นสีส้มมีประกายเรืองเป็นแสงสีเหลืองแล้วรอบๆแบบมีเหมือนกับเป็นดินแดนอยู่ล้อมรอบ You look like a Caucasian woman. You're about 6 feet tall, but the skin is like a smooth, like ivory, like a moonstone. ลักษณะเหมือนเป็นคนฝรั่งนะคะแล้วก็สูงประมาณ6 ฟุตสีผิวเป็นสีอ่อนๆเหมือนสีผิวแสงดวงจันทร์ And you have beautiful yellow eyes, round with blue pupils. ดวงตาสีออกกลมสีเหลืองนะคะแล้วก็ตรงในตาสีน้ำเงิน You're wearing a Galactic Alliance uniform with the Galactic Alliance symbol in the right chest area. สวมใส่ชุดของกาแล็กติกนะคะเป็นชุดติดกันชุดเดียวแล้วก็มีเครื่องหมายสัญลักษณ์ของกาแล็กติกอยู่ทางด้านหน้าอกขวา Mm-hmm. Silver galaxy with a four-sided golden-sided pyramid with a quartz clear cap and three cobalt blue stars in triangular formation above the apex. ในเครื่องหมายสัญลักษณ์ของกาแล็กติกก็คือเป็นกาแล็กซี่สีเงินแบบมีพีระมิดเป็นสีทองแล้วก็ยอดเป็นควอตซ์นะคะแล้วก็มีดวงดาวสีน้ำเงิน3 ดวงอยู่ตรงยอด You can see in the distance over rolling hills, you can see a couple of dome cities, one to the left and one to the right. There's no mountains on this island. บนเกาะนี้นะคะบอกไปแล้วก็เราจะเห็นเป็นโดมนะคะแล้วก็มีเมืองอยู่ And those are basically oceanic technology that the Galactic Alliance uses on many world systems. ที่นี่ก็เราใช้เป็นเทคโนโลยีของโอเชียนานะคะซึ่งมีดาวหลายดวงที่เขาใช้เทคโนโลยีนี้ของโอเชียนา You have thin cheekbones and slightly pointed ears like an elf. ก็คือโหนกแก้มเนี่ยจะสูงนะคะแล้วก็หูแหลมนิดนึงนะคะเหมือนเอลฟ์ And your hair is actually yellow and it comes up in a puff off the top of your head and goes down your back. ผมน่ะเป็นสีเหลืองนะคะคือเหมือนกับแบบฟูคือฟูประตูหน้าแล้วก็ตกลงมาทางด้านหลัง Your fingers are long and slender. นิ้วเรียวยาว And you're holding up your hand with your palm out. คือยกมือขึ้นนะคะโดยให้ฝ่ามือออก There's an energy coming from the top of the pyramid, a white golden light that's passing down through the doors, through your hand, and it's being beamed out to the landmass. You turn all the way in a circle, and it's going out to the landmass. You see way on the horizon, at the outer edge of this huge body of water. มีแสงสีขาวทองส่งผ่านยอดพีระมิดมายังฝ่ามือของน้องแอนแล้วน้องแอนเนี่ยก็คือส่งแสงที่ออกจากฝ่ามือส่องออกไปยังพื้นแผ่นดินที่อยู่มันจะเป็นน้ำทะเลก่อนเนาะแล้วก็เป็นขอบแผ่นดินที่เป็นวงกลมน้องแอนก็คือส่องไปทั่วทั้งแผ่นดินเป็นวงกลม You're from a humanoid kind of Caucasian race น้องแอนเป็นเผ่าพันธุ์ called Plananan. เป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นเหมือนฝรั่งเป็นเหมือนคนนะคะคออะไรนะพานานัน Plananan. พลานานัน Yeah, just one of many races. You're located in about 2/3 of the way towards the galactic core and the spiral arm, just to the next one over from where Earth is in the Milky Way galaxy. หนึ่งในดวงดาวนะคะที่อยู่ช่วง2/3ของแขนจักรวาลแขนหนึ่งที่ถัดจากแขนจักรวาลที่โลกของเราอยู่ The planet's called Zirintan 1. ดวงดาวชื่อที่สกอตพูดนะคะ Can you say again Zirintan 1. Zirintan 1. Zirentan 1 It means there's more than one inhabited planet in this system. When you look up at the sky, which has a green blue color to it,
You can see two suns out there. It's a binary sun system. ในชั้นบรรยากาศนะคะก็คือเป็นสีเขียวน้ำเงินแล้วก็จะเห็นดวงอาทิตย์เป็นระบบ2 ดวง There are 4 planets the size of Earth circling at different distances around this planet. You just know this. มีดวงดาวหรือเป็นเหมือนกับเปรียบเทียบเป็นดวงจันทร์นะคะ4 ดวงหรือระยะห่างกันโคจรรอบดวงนี้ซึ่งน้องแอนรู้จักดี The big sun is a big yellow sun. Further out is a smaller yellow sun circling it, and the planets circle both suns. ดวงอาทิตย์ดวงใหญ่เป็นสีเหลืองดวงเล็กกว่าก็เป็นสีเหลืองและดวงดาวดวงนี้ก็คือหมุนรอบดวงอาทิตย์ทั้ง2 ดวง And you come from doing work as a scientist, as most people were, inside that huge pyramid. น้องแอนก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะก็คือมาทำงานเหมือนกับที่คนอื่นๆทำในพีระมิดอันนี้ This particular device works to gather energy of the hue from the multidimensional universe, the pure, omnipresent, non-nuclear, non-atomic power, and it moves us through the pyramid, through you, to communicate certain kinds of energies to the land masses that surround this island. device ที่อยู่ในพีระมิดอันนี้นะคะก็คือทำหน้าที่ในการรับจากพลังงานของฮิวที่ส่งมานะคะแล้วก็เป็นการส่งต่อไปยังดินแดนแห่งนี้ You find yourself out in space coming out of this white oval, this secondary implant with Dantam and Lamtam. น้องแอนเงยหน้าออกมาจากตัว secondary implant นี้ค่ะ And then they just pull their hands together and disintegrate it into the white golden light around us. พวกเขาก็คือเหมือนกับดึงมือออกมานะคะแล้วไอ้ตัว implant ตัวนี้ก็คือกลายเป็นแสงสีขาวแล้วก็กระจายหายไป Secondary implants are artificially implanted on a subconscious level. Death, torture, fear, don't do this or we'll kill you or eat you or something like that. But they are not your own experiences. They cover up wonderfully beautiful lifetimes. ตัว secondary implant นะคะเป็นโปรแกรมที่ถูกฝังไว้ที่เราเรียกว่าเป็นจิตใต้สำนึกเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับความตายการคำขู่ความทรมานต่างๆมันจะถูกฝังไว้กับประสบการณ์อันสวยงามซึ่งไม่ใช่ประสบการณ์ของ implant ไม่ใช่ประสบการณ์ของเราเลย This in lifetime you lived here was over 427,000 years ago. ในชีวิตนี้นะคะเมื่อประมาณ 427,000 ปีก่อน 73,000 years after the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds was formed. หลังจากมีการก่อตั้งพันธมิตรกาแล็กติก 73,000 ปี There's no reptilians hunting down people, no greys abducting people. You didn't have any negative experience and you lived for almost 11,000 years in that life. ในช่วงชีวิตนั้นนะคะไม่มีเรปทิเลียนไม่มีเกรย์ในการที่จะลักพาตัวใครไปนะคะแล้วก็อยู่อายุยืนได้ถึง 11,000 ปี That means the memory of this part of the life is available to you now. The implant that was hiding it is gone permanently. So you can explore this later at your own pleasure and explore before it and after it. ความทรงจำนี้ตอนนี้นะคะมีมาให้น้องแอนได้ไปสำรวจแล้วนะคะซึ่งเราเอาตัว implant โปรแกรมที่ฝังไว้เอาออกให้ไปแล้วต่อไปน้องแอนสามารถจะเข้ามาสำรวจหาประสบการณ์นี้ได้ด้วยตัวเอง Tantam and Lamtam are now moving you over to the right side of this electromagnetic field, this golden white light that surrounds the outside of the outer layer of the atmosphere, and they're moving you up to placing their hands under another secondary implant. แล้วตอนนี้นะคะดอนเทียมก็ไปเอาตัว secondary implant ตัวที่ 2 ออกโดยอยู่ทางฝั่งขวาในสนามพลังงานโดยการดึงตัว implant ด้วยฝ่ามือออกมา It's a white oval light about a foot wide. As you move into it, you start to become what it's contained, what it is inside it. ไอตัว implant นะคะก็คือมีเป็นแสงสีขาวทองเป็นวงรียาวประมาณ1 ฟุตนะคะน้องแอนก็คือขยับหน้าเข้าไปมอง You see yourself approaching as an Atma, and Dantam and Lamtam are beside you. I'm there, others are there. And you see us approaching this long, 10-mile long Galactic Alliance Emerald Star cruiser moving through space. เรากำลังเข้าไปใกล้นะคะที่เราเห็นเป็นEmerald Star Cruiser ที่ยาวประมาณ10 ไมล์นะคะโดยมีสกอตกับบีอิงต่างๆตามเข้าไปดูยานนี้อยู่ในอวกาศ 10 times longer than the one that's stationed in the ice rings that surround the planet Saturn, Saturn's rings. ยานลำนี้ยาวกว่า10 เท่ากับยานที่ตอนนี้ลอยอยู่ที่วงแหวนดาวเสาร์ And you find yourself moving right through the hull of this blue-gray metal that has a
thin blue anti-gravitic glow around the hall. น้องแอนก็คือกำลังที่จะทะลุเข้าไปในยานลำนี้ที่เป็นออกเป็นสีโลหะสีน้ำเงินเทานะคะ โดยมีแสงสีฟ้าอ่อนที่เป็นแรงต้านโน้มถ่วงอยู่ล้อมรอบยาน And you're standing on a blue disc in front of a curved crystalline control console. It has blue, green, and gold half sphere luminous things that you would touch to activate. น้องแอนยืนอยู่บนแผ่นดิสก์นะคะ อยู่ตรงหน้าคอนโซลที่มีเป็นรูปคริสตัลเป็นครึ่งวงกลมสีเป็นสีเขียวน้ำเงินที่น้องแอนกำลังจะไปจับ The way this transporter station that you are manning works is revealed in the Saber's Agenda book. ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นการเขาเรียกอะไรคะผ่านบีมพาไปยังมิติต่างๆนะคะ ก็คือหาอ่านได้ในหนังสือ The Series Agenda You're activating the blue spherical dome crystal, and 3 different fellow people on the ship appear from a planet. You've just beamed them up to the ship. น้องแอนกำลังนำกับปีอิงนะคะจาก3 คนจากดวงดาวอื่นมาอย่างยานบนลำนี้ And this is an admiral and a captain, and they welcome you very, very nicely and say thank you, and they call you Sorel. ที่ต้องแอนบีมเข้ามาก็คือกับแอดมิรัลกับกัปตันนะคะ พวกเขาขอบคุณน้องแอนที่พาพวกเขากลับมาเขาเรียกน้องแอนว่าเซเรล You have a Galactic Alliance uniform on. It's a blue-gray fabric, single form-fitting piece with the symbol on your right chest area. And you have long jet black hair, pale blue skin, pointed ears. You are Oceanian. น้องแอนสวมใส่ชุดกาแล็กติกเป็นสีออกน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายกาแล็กติกอยู่บนหน้าอกขวาผมดำคลับนะคะ ผิวเป็นสีฟ้าอ่อนน้องแอนเป็นชาวโอเชียนา And they're calling you a lieutenant. เรียกน้องแอนว่าลูเทนแนนต์นะคะ ก็คือเป็นยศเขาเรียกอะไรยศอะไรสักอย่างจ้า Everybody on these ships are scientists in their own right. น่าจะเป็น100 ตรีเลยจำไม่ได้นะคะที่นี่นะคะทุกคนก็คือเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์นะคะ You're young. You appear to be about 25 years old. ยังอายุยังน้อยนะคะอยู่อายุ25 ปี Beautiful Oceanian woman. You're probably about 50 or 60 compared to an Earth person at this point. ถ้าเปรียบเทียบก็อายุประมาณ50 ถึง 60 ปีของทางโลกเรา You became a captain of a big ship like this later on in life, and you didn't have any war, you didn't have any problems. You worked with millions of other people over almost 3,400 years. ในต่อไปเนี่ยน้องแอนก็คือจะมาเป็นกัปตันของยานวันนี้นะคะเพราะก็คือเรียนรู้งานไปก่อนนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีสงครามไม่เคยมีอะไรนะคะ ก็คืออยู่ได้จนอายุน่าจะเท่าไหร่3,600 ปี You came from a planet near Zetanami 1, near the galactic core, where you grew up. น้องแอนเติบโตมาจากดาวที่อยู่ใกล้กับแกนกลางกาแล็กซีใกล้ดาวเซตรานามิ1 You came from Oceania with parents, and you were raised and educated on that planet near Zetanami 1, not on Oceania. น้องแอนมาที่ดาวที่อยู่ใกล้ดาวมาจากดาวโอเชียนาพ่อแม่น้องแอนมาจากดาวโอเชียนาเพื่อมาอยู่ดาวดวงนี้ที่อยู่ใกล้ดาวเซตรานามิ1 Obviously, the Oceanians have the most advanced crystalline-based science, and you're very aware of it in this life. You happen to be running this transporter device. ซึ่งโอเชียนาเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความก้าวหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านคริสตัลนะคะ แล้วน้องแอนก็ทำหน้าที่ในการก็เรียกว่าเป็น transport ตัวนี้ละค่ะ device อุปกรณ์ในการส่งคนไปยังที่ต่างๆ And you find yourself coming back out of this football-sized white sphere of light, oval of light, and Dontam and Lamtam are now holding it between their index fingers and simply pushing their fingers in, and it disintegrates into a little puff of blue powder, becomes part of the white golden light around us. น้องแอนก็เอาหน้าออกมาจากไอตัว implant ตัวนี้นะคะ ที่เป็นพลังงานเหมือนกับเป็นขนาดลูกฟุตบอลเนี่ยนะคะเล็กๆ แล้วก็ดอนเทียมแรมเทียมก็ใช้นิ้วชี้ของเขาก็คือจับทั้ง2 ด้านแล้วมันก็ค่อยกลายเป็นแสงสีเป็นผงสีฟ้าเป็นแสงกระจายหายไป Torture and death and don't do this will kill you. It's just programming. They weren't your experiences, so we do not explore them.
โปรแกรมนะคะก็คือการทำลายล้างการทำลายการฆ่าตายเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เป็นประสบการณ์ของน้องแอน The point is, they were hiding a wonderful lifetime with no negative nature in it, and very much higher intelligence and ability to understand things. เพราะว่าไอ้ตัวโปรแกรมนี้มันจะฝังไว้กับประสบการณ์อันสวยงามแล้วก็ความสามารถของเราที่มันสูงมากๆเนี่ยนะคะ So now you have access to at least this much of that lifetime. You can go into it and review it before and after it on your own, at your own pleasure. ตอนนี้น้องแอนสามารถเข้าถึงประสบการณ์ตรงนี้ได้แล้วนะคะในต่อไปเนี่ยก็คือเข้ามาสำรวจประสบการณ์นี้ก็มาเรียนรู้จากประสบการณ์นี้ได้ Now they're moving you, Don Tim or Lamb Tim are moving you around out in space behind the backside of the atma. And this is in that human looking form that's perfect about 36. แล้วตอนนี้นะคะดอนเทียมแรมเทียมก็พาน้องแอนไปเอาอิมแพลนต์อีกตัวหนึ่งที่อยู่ทางด้านหลังของแอดมานะคะโดยมีร่างกายทางพลังงานที่อายุประมาณ36ปีนั่นแหละค่ะ And they're moving you up to this last one. They have their palms up, one male, one female, underneath both of your palms. And they're having you reach in and pull this last one out of your energy field co creatively by yourself. แล้วครั้งนี้นะคะเขาให้น้องแอนเนี่ยทั้งคู่จับมือไว้ใต้วางไว้ใต้ฝ่ามือของน้องแอนเพื่อให้น้องแอนได้มีส่วนร่วมในการที่เอาอิมแพลนตัวนี้ออกด้วยตัวเอง And as you move into it, you begin to become part of a whirling wind that's kind of a blue green energy whirling around you. พอน้องแอนมองเข้าไปในตัวอิมแพลนนี่ใกล้ๆนะคะน้องแอนจะเห็นเหมือนกับเป็นลมที่เป็นสีน้ำเงินเขียวเนี่ยเหมือนกับเป็นลมตอนนี้หมุนอยู่รอบๆน้องแอน You realize you've just been beamed from another one of these 10-mile long Galactic Alliance ships to a platform on the on a curved blue green luminous beach. น้องแอนรู้ว่าน้องแอนกำลังถูกบีมส่งออกมาจากยานที่มีขนาด10ฟุต10ฟุตนะคะ10ไม่ใช่10ไมล์นะคะเพื่อมายังตรงชายหาดที่เป็นสีน้ำเงินเขียว The platform is an oval blue disc shape. It's sitting right on the sand, and you're surrounded by ocean on both sides. ซึ่งไอ้ถูกบีมลงมาบนแผ่นแพลตฟอร์มตรงนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินเขียวซึ่งอยู่บนชายหาดที่มีน้ำอยู่ล้อมรอบ And this is an atoll. นี่เรียกว่าเอโทนะคะ In the distance, you can see a large continent on one side. It has this blue luminous beach, a different kind of sand glowing on it, long mountain range, long tall trees with kind of Christmas tree like tops, green. มองไปไกลๆเราจะเห็นเป็นทวีปนะคะเราก็จะเห็นเป็นชายหาดเป็นชายหาดนะคะแล้วก็เห็นต้นไม้สูงๆแล้วเห็นเป็นต้นเหมือนต้นคริสต์มาสก็มี On the other side of the atoll and surrounding you in this ocean is this radiant, it looks kind of like a silver green blue kind of ocean glowing. คือรอบๆเนี่ยนะคะมันรอบๆเนี่ยเราจะเห็นเหมือนเป็นแสงสีน้ำเงินเขียวสว่างขึ้นมา Hold on let me explain her คือรอบๆน้องแอนถ้าเห็นเวลาวันคริสต์มาสก็จะแขวนในพวกต้นไม้ไว้หน้าประตูลักษณะที่นี่เป็นแบบนั้นค่ะโอเค You're still moving in this whirling blue green light, and then you materialize on the beach. You've just been beamed down to it. That's what it's like to be in one of those beams. You're conscious while it's going on. คือน้องแอนกำลังถูกบีมส่งลงมานะคะคือตอนนี้คือเป็นอารมณ์ความรู้สึกขณะที่กำลังถูกบีมส่งลงมาที่นี่ When you touch down on this sand and find yourself standing there, you have a body that has a pale green skin. เมื่อน้องแอนมาเหยียบพื้นทรายนะคะน้องแอนก็เห็นว่าตัวเองผิวเป็นสีเขียวอ่อน And you have these eyes which are blue with little green pupils. ตาสีน้ำเงินในตาเป็นสีเขียว You're a woman looks to be about 38 maybe. อายุน่าจะประมาณ38ปี You also have a Galactic Alliance uniform on here as well. สวมใส่ชุดกาแล็กติกเหมือนกัน Your ears have a little longer earlobes than, say, an Earth human. แล้วก็อะไรนะหูนะคะก็คือว่าไอ้กระติ่งหูจะใหญ่กว่าคนบนโลกนะคะ And when I say that you have
like a luminous green skin. It's like a moonstone. It's soft. It's very beautiful. เวเวลาบอกว่าผิวเป็นสีเขียวก็คือผิวเป็นสีเขียวอ่อนนวลๆแล้วก็มีแสงด้วยนะคะ You're ส maybe ว่าง you're about 5'10" here, maybe. สูงน่าจะประมาณ5 ฟุต 10 นิ้ว And there are two associates standing beside you that beam down with you. มีเพื่อน2 คนที่เพื่อนร่วมงานอีก2 คนที่ถูกบีมส่งมาพร้อมกับน้องแอน One is a man a little taller than you. Apparently, you're partners. ผู้ชายคนหนึ่งที่สูงกว่าน้องแอนนะคะ น่าจะเป็นคู่ของน้องแอน And there is a youngster who's a female, looks to be about 10, standing beside you. อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงน่าจะอายุประมาณ10 ปี You're turning around on this little oval atoll and looking out at this ocean because some beings are coming up out of the water to greet you. แล้วก็น้องแอนก็คือหันไปมองรอบๆนะคะ เห็นบีอิงที่มาจากน้ำกำลังทักทายน้องแอน They look kind of like almost like a small dinosaur, like a brontosaurus. They're only about 6 feet long, and on 4 legs they're walking on feet that have dexterous toes and fingers. ลักษณะเห็นน่ะที่ก็คือเป็นบีอิงจะเป็นเหมือนไดโนเสาร์นะคะ แต่ตัวเล็กก็คือไม่ใช่ขนาดประมาณ6 ฟุตนะคะ มีอยู่10 นิ้วนะคะ เดินบนขา4 ขา They have a long, flat tail coming out the back for swimming that is vertical. คือหางค่ะเป็นหางแบนๆ ยาวๆนะคะ They have beautiful blue eyes, very cute. Obviously, they are not meat eaters. They have gills down their neck, long necks. They breathe underwater and they come from the bottom of this ocean of this planet. ดวงตาสีน้ำเงินนะคะ คอยาวแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นเหงือกนะคะพวกเขาว่ายน้ำมาจากใต้มหาสมุทรอะค่ะ Two couples, a little bit larger male, and 2 children each, about half their size. They start speaking with you. They stand up on their hind legs and they begin to speak with you. ก็มากันทั้งหมด2 คู่ก็จะเป็น4นะคะ แล้วก็อีก2จะเป็นแบบเด็กๆเหมือนเป็นลูกนะคะ พวกเขาทักทายน้องแอน They're called Srantalonans. เขาชื่อ Trantalanan Yeah. And they have the Atma hovering above them. These are not animals you would hunt or eat. Nobody does that. And they're telepathic, very bright. พวกเขามีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขา พวกเขาไม่ได้เป็นสัตว์กินเนื้อสัตว์นะคะ แล้วพวกเขาก็ฉลาด You and your husband and the girl go up and hug each of them, hugging their necks. Obviously, you're very close and have been friends for hundreds of years. น้องแอนแล้วคู่หรือสามีหรือก็ลูกนะคะ ก็ไปกอดกับพวกไปกอดพวกเขานะคะ เพราะรู้จักกันมาเป็น100 ปี You and your husbands are biologists, part of what you do. นักสามีเนี่ยเป็นนักชีววิทยานะคะ It isn't about studying animals or sea life less than you are. It's about studying lives that are Atmas running sea life creatures that are just as advanced and to be respected as you respect yourself. ก็คือเขาทำหน้าที่ในการเรียนรู้เกี่ยวกับว่าแอตมาที่มารันร่างกายทางชีวภาพนะคะ ที่เป็นวิวัฒน์กันมาก And all of you sit down on this atoll of this luminous sand and laugh and start talking about your adventures on your separate Yeah. planet systems. ๆ แล้วทั้งหมดก็นั่งอยู่บนพื้นทรายนะคะคุยกันแล้วก็หัวเราะกัน Obviously, your little girl is very much friendly with a couple of offspring from each of these adult creatures from below the water. ก็มีเขาเรียกอะไรคะลูกของน้องไดโนเสาร์ตัวเล็กๆนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งตัวผู้หญิง These beings can breathe underwater or on land like an oceanan can. แล้วก็บีอิงเผ่าพันธุ์นี้สามารถจะหายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำเหมือนชาวโอเชียนา And you find yourself in space coming out of this last white oval, foot wide secondary implant sphere of light. แล้วตอนนี้น้องแอนก็ออกมาจากวงรีที่เป็นแสงสีขาวนะคะใน implant ตัวที่ 3 And you look up and see Satnam standing way below this vortex, way up in space. So white golden light comes through him, down through Torellian's hands. It comes right through you, through Dantam and Lamtam, and goes into this sphere. And you get a telepathic message saying, send the hue into this sphere. So that's what you do.
and then it disintegrates into little particles of water like light and evaporates into the white golden light around us. น้องแอนเห็นแสงสีขาวทองส่องผ่านซัดนามผ่านทอร์เรียนมายังนิ้วมือของทอร์เรียนแล้วส่องผ่านน้องแอนแล้วก็ดอนเทียมแรมเทียมแล้วก็ส่องตรงไปยังตัวอินพลานและได้ยินเสียงเหมือนเป็นการเสียงสื่อสารทางจิตบอกว่าให้ส่งฮิวไปที่ตัวนี้นะคะแล้วน้องแอนก็ส่งไปแล้วตัวอินพลานตัวนี้ค่อยๆกระจายเป็นไอน้ำแล้วก็อันตรธานหายไปกับพลังงานรอบข้าง 225,000 years ago. 225,000 ปีก่อน Great lifetime. We lived in it almost 12,000 years. เป็นช่วงชีวิตที่ดีเลยนะคะซึ่งอยู่กันมาเป็น12,000 years 12,000 ปีนะคะ Before you voluntarily disintegrated that body, that's done just as a practical thing, and then you went on another journey somewhere else after that. ก่อนที่น้องแอนจะเขาเรียกอะไรคะตกตกลงว่าจะจบสิ้นการมีประสบการณ์ในร่างกายนี้นะคะก็คือปิดฟังก์ชันร่างกายนี้แล้วก็ไปมีประสบการณ์ที่อื่นต่อ You find yourself hovering near the ceiling with Dantian and Lamtian beside you, looking down on your body. The white golden light is still coming through the ceiling, through you, through your body, into the electromagnetic field that surrounds it, on its way for your benefit and on its way for the benefit of others. ตอนนี้น้องแอนดอนเทียมดานเทียมมาอยู่ที่เพดานห้องนะคะแสงสีขาวทองก็ยังส่องผ่านน้องแล้วก็อีกทั้ง2 คนนะคะแล้วก็ผ่านมายังน้องแอนแล้วก็ส่งออกไปในข้างนอกนะคะเพื่อประโยชน์ของน้องแอนและผู้อื่น Now that energy continues through planet Earth, out into the Milky Way galaxy and up the galactic core, up the white shaft of golden light, back to source, and it never stops moving. พลังงานนี้ก็ส่งต่อออกไปยังโลกนะคะก็ส่งออกไปยังอวกาศแล้วไปที่แกนกลางของกาแล็กซีแล้วก็ส่งกลับไปยังพระผู้สร้างแล้วก็พลังงานนี้ไม่เคยหยุดไหล This means that you become as of now, because implants like this removed can never be implanted in you again. This is permanent, one way. จากนี้ไปนะคะจะไม่มีตอนนี้น้องแอนถูกเอาอิมพลานต์ออกไปแล้วจะไม่ถูกฝังอีกต่อไป You begin to become a conscious co-creator from this moment onward with source. You already were, but now you're becoming aware of it. จากในขณะนี้เป็นต้นไปนะคะน้องแอนกำลังเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างอย่างมีจิตสำนึกรู้ตื่นรู้ At this point, when you plug into the pure you out in space that connects beyond Satnam from the higher realities, it becomes a teacher for you now to help you head back home to source while your body's still alive. จากจุดนี้ไปนะคะน้องแอนได้มีการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวที่ส่งผ่านต่อมาจากดินแดนของซัดนามและสูงขึ้นไปอีกนะคะเป็นการเพื่อให้น้องแอนได้ร่วมสร้างนะคะและกลับบ้านและเพื่อประโยชน์ของน้องแอนและผู้อื่น Primary implant, the pyramid one above the north and south pole of the Atma, is turned off. And when you're ready, you will co-create, being with beings from other worlds who will help you look into that. And this is something that happened to you that killed you and put you on Earth with no memory. It cannot be removed at this time without killing your physical body. So, when you're ready, you'll go out in space and you will look into it. And after that, it will become nothing but a memory. ตัว primary implant ตอนนี้กำลังถูกปิดอยู่นะคะมันไม่สามารถทำงานได้ให้น้องแอนมีความพร้อมนะคะแล้วก็ไปกับ being อื่นๆเพื่อเข้าไปเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่เราได้มีประสบการณ์จริงๆว่าถูกฆ่าตายอย่างไรนะคะตอนนั้นทำเมื่อน้องแอนพร้อมแล้ว As for now, you're going to find in the next few days that you will have a comprehensive ability to understand what took place on this journey. จากนี้ไป2-3 วันนะคะน้องแอนจะมีความเข้าใจมีความสามารถถึงสิ่งที่เกิดขึ้น This is because the intelligence and the higher genetic body forms you had in those lives are so much more advanced than what you have on Earth. That will rub off on you. เพราะว่าความสามารถในจีนเราที่มีความสามารถแล้วก็ความสามารถมากกว่าดาวโลกวันนี้นะคะมันก็จะถูกส่งกลับมายังร่างกายนี้ให้เราได้รู้ I would recommend in a couple of days, get a cup of tea, a notepad, play this again. Take notes. Go to the bathroom. Stop and have a meal. Come back to it. Relax with it. Have fun with it. But you're going to find that you have the ability of a higher IQ and the ability to understand it quite well, as if you always knew it.
อีก 2-3 วันจากนี้นะคะ ให้น้องแอนกลับมาฟังวิดีโอนี้ใหม่นะคะ แบบสบายๆ ดื่มชาดื่มอะไร หรือว่าจะจดโน้ตไปด้วยนะคะ หรือว่าจะพักเบรกไปฟังทำนู่นทำนี่ก่อนแล้วกลับมาฟังใหม่ก็ได้นะคะ เพื่อได้รับประโยชน์ You find that you have volitional control over that primary implant. It just means that when you feel fear of the present or future, turn away from it. Do not get suckered into being in habit of it. Just turn away from it, send the hue into it, look at a hummingbird, look at a waterfall, look at something beautiful, and you'll find you can turn it off. น้องแอนก็คือจากนี้ไปจะมีความสามารถในการที่จะปิดไอ้ความกลัวต่างๆได้นะคะ เราจะมีความสามารถในการที่จะเลือกไม่ไปโฟกัสพลังงานของความกลัวและปิดตัว primary implant ได้ I personally do not know what will be revealed to each person in these journeys. It's completely unique for every person. ซึ่งสกอตเองก็บอกว่าสกอตเองก็ไม่ได้รู้มาก่อนนะคะ ในการที่เราจะแสดงเรื่องราวของแต่ละคนน่ะมันก็จะเป็นเอกเฉพาะตัวของแต่ละคน When you're ready, open your eyes. ถ้าพร้อมแล้วลืมตาค่ะ Now, that is 3 lifetimes, all good, far more brilliant and intelligent than you are on Earth. They're yours, so at least you have access to them now. นี่คือเป็นช่วง3ชีวิตนะคะ ซึ่งน้องแอนได้มีประสบการณ์มากๆ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรบอดีที่มีจีนสูงกว่าเก่งกว่าเราตอนนี้นะคะได้รับการเปิดเผย Every night before you go to bed, send out the hue, maybe 5 minutes, with childlike wonder. Ask Don Tam and Lam Tam or any of the beings you met on this journey to help you every night. There's a couple that will be assigned to you to help you, so do your part and do a little homework every night. It's very easy. ทุกคืนก่อนนอนส่งฮิวไปประมาณ5นาทีนะคะ แล้วก็ขอให้บีอิงต่างๆ ที่เราเจอกันในวันนี้จะเป็นดอนเทียมรันเทียมหรือใครก็ได้ ให้มาช่วยน้องแอนทุกคืน Okay? I'll bring this recording to a close.